Mae yna 300 yn dod i'r co wrth feddwl am y Delyn Deires. Llond harbwr o Telynau Teires yn Steddfod Meifod yn y tŷ gwerin yn fanno. Gwyl dathlu cysylltiad hanesyddol y Delyn a thre Llanrwst mis Mawrth y Llynedd. Ac yna ar faes y Steddfod yn y ffrin Conwy y Llynedd sefydlu Cymdeithas Genedlaethol y Delyn Deires. 3 rheswm da felly dros gynnal dathliad arbennig, croeso i Cymanfa Telynau Teires Eisteddfod Amgen 2020.
Mae gen i dipyn o di bach twt o di bach twt o di bach twt. Mae gen i dipyn o di bach twt ar gwyntyr